O'r gorau, dyn ni gyd yn barod. Dyn ni gyd yn barod. Bach yn wahanol heddi. Oce, okay, dyn ni jyst mynd i cadw i symud heddi o'r gorau. So am gynhesiad, dyn ni'n mynd i camu ar cadair. Newch yn siŵr bod y cad cadair yn fflat ar y llawr, yn saff. Dwi jyst eisiau gynhesu fan hyn. Ond i gychwyn, dyn ni jyst yn mynd i camu. Jyst camu bach lle bynnag i chi. Os, chi, os chi eisiau eistedd lawr a camu fyd, Mae hwnna'n hollol iawn. O'r gorau, beth bynnag sy'n gweithio i chi. O'r gorau, ond da ni jyst yn mynd i cadw i symud. Na fe, symud y corff. Symud y corff fan hyn. Hei! Woo! Na fe, na fe, nawr pengliniau. Bellach i fyny fan hyn. Na fe, cer y cyflymdrach hun. Beth bynnag sy'n gweithio i chi fan hyn. Wir eisiau, just wir eisiau cynhesu y coes yma, achos da ni'n mynd i gweithio nhw eitha lot heddi. O'r gorau, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Os ych chi'n eistedd lawr, cofiwch, symudiad fan hyn. Mae hwnna'n hollol ffain. Okay, cofiwch, cer cyflymdrach hun, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn. O gorau, carwch chi symud. Carwch chi symud, na fe, na fe. Camau bach fan hyn, camau bach. Camau bach. Da, da, da iawn. Na fe, chi'n neud yn gret. Pengliniau lan to. Tap, tap. Os ych chi'n eistedd lawr, ydych chi'n neud yr un peth. Cera cyflymdrach hun. Os ych chi'n eistedd lawr, dyn ni'n symud fan hyn. Na fe, cadwch chi fynd. Cadwch chi fynd, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Tap i fyny, tap i fyny. Ardderchog. Woo! Na fe, wir eisiau, wir eisiau. Bwysig iawn nawr, byddwch chi'n gweld pam mewn eiliad. Byddwch chi'n gweld pam mewn eiliad. O'r gore. Nawr te, peth cynta, mynd i wneud hyn, chi arfer â hyn, dyn ni'n mynd i wneud taps ar y mainc i gychwyn. Dyn ni'n mynd i cadw i fynd nawr am 2 munud. O'r gore, so taps i gychwyn. Syth bin, ffwrdd â ni, a tap i fyny. Syth mewn i hyn. Na fe, am 30 eiliad, cofiwch i fynd at cyflymdra'ch hun. Fynd at cyflymdra'ch hun fan hyn. Yn bendant nawr, dyn ni'n gweithio'r coesau. Na fe. Ardderchog. Mae curiad y galon yn codi fyd. Da iawn, cer y cyflymdra'ch hun. Woo! O'r gore, nesa, ni'n camu fyny. Coes dde. Holl ffordd i fyny, nôl lawr. Da iawn, just y coes dde. A nôl lawr. Os oes gennych chi step bach, mae hwnna'n hollol iawn. Ar gwaelod y grisiau. Perffaith. Na fe, cer y cyflymdra'ch hun. Newch yn siŵr bod y cadair na'n cadarn. Na fe, i fyny. Nôl lawr, dau arall. Sefyll yn dal. Nôl lawr, cer ar cyflymdra'ch hun. Woo! Da iawn, taps to! I dal! Codi curiad y galon, ardderchog. Cadwch hon i fynd, chi'n neud yn gret. Anadlwch, a cer ar cyflymdra'ch hun. Na fe, hanner ffordd! Hanner ffordd, chi'n neud yn gret. Coes chwith nesa i cam i fyny. Pump eiliad. Woo! Na fe, wy'n dechrau gynhesu fan hyn. O'r gorau, syth mewn, syth mewn. Cer a cyflymdra'ch hun, syth i fyny, nôl lawr. Paid â rhuthro hyn. Syth i fyny, nôl lawr. Da iawn, na to. Gwasgu'r pen nôl na. Na fe, nôl lawr, a i fyny. Woo! Cer a cyflymdra'ch hun. Syth i fyny. Deg eiliad. Deg eiliad. A lawr. Na fe. Woo! O'r gorau, dyn ni'n camu to. Syth nôl mewn. Syth nôl mewn. Da iawn, mae curiad y galon fi wedi fethu wir codi fan hyn. Chi'n neud yn gret. Cer ar cyflymdra'ch hun. Da iawn, anadlwch. Na fe! Pum eiliad! Woo! Da iawn! Oh! Oh, ardderchog! Da iawn! Waith ardderchog heddi, da iawn i chi gyd. Mae'n anodd gweithio'r coesau i gyd, cyfan gyd, nag yw e? Chi wir yn teimlo'r Curiad y galon yn codi eitha lot gyda hwnna. Achos da ni'n targedu y cyhyrau mwya'r corff, sydd yn helpu ni llosgi mwy, sydd yn helpu ni i gweithio mwy, ti'n mo? Mae hwnna'n gret. Da iawn, ardderchog. Nesa, amser i arafu. Dwylo gyda'i gilydd, syth i fyny. Teimlo'r stretch na. O, oh, da iawn. Ar draws y corff. Nôl i'r canol, da iawn. Draw i'r ochr arall. Triglwch allan fyna. Da iawn. Carwch yn saff a carwch i symud. A welai chi tro nesa.